Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ anˇ tuˬ te ve awˬ lawn teˇ hpaˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpu hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 119 kaˉ nehˉ 72 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpu hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ na yuˬ k'ai-a veuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh henˇ yuˬ tuˬ, Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6, kaˉ nehˉ 15 te leh 21, g'uiˬ po hk'oˆ Yeˍsuˆ juˇ k'ai ve awˬ lawn. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ nyiˉ te tcuh tehꞈ dawˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ shiˍ ve pa taw, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hk'aw pui hk'oˆ lo taˆ-e ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'uiˬ po lo yaꞈ-e leh, haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, g'uiˬ po coˇ paˉ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ lo hkanˍ k'ai ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui mehˆ muiˉ naˆ jaˇ peuˬ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui geh maˇ gaˬ la sheˍ. Mvuhˇ haw lonˉ meuˆ jaˇ leh g'uiˬ baˇ taˆ la ve yoˬ. Yawˇ hui haw loꞈ k'oˍ htaꞈ shehˆ laˆ awˇ laˆ hk'e g'awˆ k'ai peuˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ g'uiˬ po hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ leh, haw loꞈ k'oˍ awˬ paˇ lo laˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ htaˇ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Ngaˬ yoˬ, taˇ kawˆ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui yawˇ htaꞈ haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh, haw loꞈ k'oˍ lehˬ, yawˇ hui k'ai chehˇ ve teˇ kaˬ lo teˇ pawˆ tiˉ gaˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ na lo ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn, chaw yaˇ ve awˬ lawn leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, chaw yaˇ hui piˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh aˉ yaˇ htaꞈ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ nyiˉ te tcuh tehꞈ dawˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ shiˍ ve pa taw, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hk'aw pui hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ-e ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw chaw oˇ ve teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ jawˇmawˇ nyiˉ te tcuh gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve k'o, yawˇ hui lehˬ Yeˍsuˆ jawˇmawˇ te leh, yawˇ hui maˇ muiˬ maˇ vaˇ ve awˬ hk'aw g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, Yeˍsuˆ kanˇ paˆ paˆ caˍ laˇ tuˬ htaꞈ dawˇ law ve pa taw, yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ nyiˉ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6, kaˉ nehˉ 26 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ ca ve maˇ heˆ. Hkaoˍmonˇ hk'a bvuhˆ g'a caˇ tuˬ ve pa taw ceh, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ ca ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, chaw yaˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ nyiˉ te tcuh tehꞈ dawˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ shiˍ ve pa taw, yawˇ oˇ kaˬ lo tawˆ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ yawˇ shiˍ yawˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te ve law k'o, leˍdiˍoˍ te tawˆ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, leˍdiˍoˍ awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve hk'e, Yeˍsuˆ lehˬ chaw yaˇ htaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve pa taw, chaw yaˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ yawˇ shiˍ yawˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve awˬ lawn shu yawˇ htaꞈ hto maˍ piˇ tuˬ yawˇ maˇ loˍ. Yawˇ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ Awˬ pa htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hk'aw pui hk'oˆ lo taˆ-e ve le tehꞈ k'oˆ ve k'o, yawˇ lehˬ oˇ kaˬ lo gawˬ lehˬ kuiˬ awˬ ti lo k'ai leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ, shu maˇ mawˬ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, heh puiˉ hk'aw chaw gawˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, k'ai leh G'uiˬsha geh bon lawˬ awˬ chawˇ te, naꞈ uˉ te daꞈ leh awˬ g'aˇ yuˬ leh caˉ daꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ g'uiˬ po awˬ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ leh haw loꞈ k'oˍ awˬ paˇ lo laˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ htaˇ, kawˆ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ iˉ kaˆ g'uiˬ po awˬ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai g'a ve le tehꞈ k'oˆ ve k'o, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ iˉ kaˆ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve pa taw, iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ lo htawˇ yawˇ yaꞈ k'aw juˇ k'ai g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, awˬ laꞈ g'awˇ hui mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ leh kawˆ tuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Taˇ kawˆ, ngaˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui geh haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e htaˇ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui co ha a shaꞈ yaꞈ k'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'e laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve htawˇ, taˇ kawˆ, taˇ dawˇ haˍ, ngaˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ yaw hk'awꞈ laˇ chehˇ ve tawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ sheˍ. Nawˬ htaꞈ ga laˇ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ taˇ leuˇ sheˍ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui dawˇ law taˍ kuiˬ lo shiˍ k'ai laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yawˇ hui yawˇ htaꞈ haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh, haw loꞈ k'oˍ lehˬ, yawˇ hui k'ai chehˇ ve teˇ kaˬ lo teˇ pawˆ tiˉ gaˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ lehˬ kanˉ hk'aˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ gu hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le biˇ la tuˬ leh bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha a shaꞈ yaꞈ k'aw k'ai kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ leh teˇ geh k'ai leh teˇ geh kanˉ te ve law k'o, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'oˆ dawˇ law taˍ ve hk'e biˇ la leh, dawˇ law taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ hpehꞈ tuˬ, yawˇ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ na lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ laꞈ g'awˇ hui lehˬ, g'uiˬ po awˬ hk'oˆ lo haw loꞈ k'oˍ g'awˆ k'ai chehˇ htaˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ g'a hpuˇ tuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ g'a hpuˇ tuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ ve hk'e, chaw yaˇ lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Liꞈ hpu tawˇ naˉ ve liꞈ hiˉ ka naˉ suhˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. A shu teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, kawˆ tuˬ cawˬ ve, awˬ laꞈ g'awˇ hui geh Yeˍsuˆ maˇ k'ai ve pa taw, yawˇ hui mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui co ha a shaꞈ yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo k'ai chehˇ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ hkui dawˇ haˍ kawˆ tuˬ g'a luˬ g'a sheˆ la tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh maˇ k'ai ve law k'o, kawˆ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, canˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ law chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve, hk'e te leh, yawˇ hui yawˇ htaꞈ haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh, haw loꞈ k'oˍ lehˬ, yawˇ hui k'ai chehˇ ve teˇ kaˬ lo laꞈ haˉ gaˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ shawˉ teˇ haˉ le le mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo loꞈ la leh nawˬ geh chehˇ leh ga laˇ gaˇ ve pa taw, yawˇ lehˬ nawˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ yawˇ geh loꞈ-e leh yawˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htawˇ ngaˬ geh caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a haꞈ yuˬ maˇ yonˍ sheˍ ve law k'o, nawˬ ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haˆ haˆ haꞈ yuˬ leh yonˍ loˬ. Chi hk'e te ve k'o, yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ gaˬ hpehꞈ tuˬ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ na lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ htaꞈ cuˇ leh heˍ yuˬ beˬ yuˬ puiˉ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ nyiˉ te tcuh tehꞈ dawˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ shiˍ ve pa taw, yawˇ hui geh tawˆ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo bon hpawˇ shiˉ hpawˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ leuˆ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw maˇ awˬ ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ tuˬ bon lawˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca ve aꞈ kehˉ, chaw yaˇ hui leuˆ yuˬ ve leh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ hoˉ g'a te tuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve chaw maˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te ve htaꞈ pa taw, shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ leh hpaˇ daꞈ guiˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ kaˬ le le cawˬ la chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ sheˍ. Yeˍsuˆ lehˬ, chaw yaˇ hui piˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh aˉ yaˇ htaꞈ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ. G'uiˬsha piˇ ve aˉ yaˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ leh, awˬ meh hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ meh yawˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka nehˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo htawˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ yanˇ kanˇ paˆ g'a leh, shu awˬ hk'oˆ g'a uˉ peunˍ tuˬ heuˆ gaˇ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ shiˍ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ hui co ha hpawˇ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ, hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ nehˬ hk'aˆ sheh teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ te peuˬ ve pa taw, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'aˆ sheh teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve pa taw, nyiˉ leh fawˉ mehˍ piˇ ve yoˬ. Nawˬ Yeˍsuˆ ve awˬ liˇ htaꞈ yehˇ ve k'o, ngaˬ hui htawnˍ hk'aw lo hpeh keu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htawˇ, yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ gaˬ leh, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ Hkriꞈ yaˇ htaˇ te, shu chi ma ve kaꞈ awˬ liˇ chi htaꞈ maˇ yehˇ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ te ve htaꞈ baˬ ve law k'o, mvuhˇmiˬ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, suhˆ haꞈ shaˉ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ oˇ ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve, Nawˬ hui aˉ yaˇ piˇ laˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ piˇ laˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ hui hk'aˬ hk'e te laˇ gaˇ kaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, chaw yaˇ hui geh g'a ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aꞈ kehˉ, G'uiˬsha geh g'a tuˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ, chaw yaˇ hui taˍ uiˍ taˍ mvuh leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh jaw k'ai cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te maˇ jaw k'ai ve law k'o, Saˍtanˍ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ taˍ uiˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ tuˬ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ tawˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ g'uiˬ po hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ laˬ leh, yawˇ hui awˬ paˇ lo laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ hui kawˆ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hui lehˬ, taˇ hkuiˇ htaˇ iˉ kaˆ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ laˬ chehˇ ve chaw htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mawˬ jaw ve pa taw, oˇ hk'e te juˇ laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ hui kawˆ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ lehˬ, Taˇ kawˆ, ngaˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi laiˉ mvuhˇmiˬ laiˉ kaꞈ chaw laiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ a shu hpehꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ, maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw, shu Hkriꞈ yaˇ ca te la puiˉ-aˆ tehꞈ dawˇ leh kawˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ Yeˍsuˆ ve awˬ liˇ htaꞈ taˇ yehˇ, Hkriꞈ yaˇ te ve maˇ daꞈ, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ chi ngaˬ hui ve awˬ liˇ maˇ heˆ, Kaˇlaˇ hpu chaw ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui Yeˍsuˆ yaˇ te ve k'o, teˇ nyi gaˬ ve k'o, Kaˇlaˇ hpu teˇ hpaˍ shiˍ k'ai leh, hpiˉ yaꞈ ma htaꞈ caˍ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui Yeˍsuˆ yaˇ te ve k'o, ngaˬ hui htawnˍ hk'aw yuˬ keu laˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˆ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a chehˇ tehꞈ, laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh, chaw yaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a yonˍ tuˬ tawˍ tsuhˇ chehˇ kawˆ ho piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi chaw maˇ maˇ Yeˍsuˆ yaˇ te la tuˬ yawˇ hui kawˆ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a yonˍ tuˬ tawˍ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve dawˇ hk'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hui lehˬ, awˉ lawˉ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ leh ga laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ maˇ shiˍ maˇ mawˬ cehˬ sheˍ htaˇ, kawˆ jaˇ ve htawˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ a shu hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ hui g'a shiˍ htaˇ, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai gaˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ leh, pehˇ tuˉ sha tuˉ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ hpehꞈ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ-aw mehˍ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ geh awˬ chawˇ te leh, nawˬ htaꞈ ga laˇ gaˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi, Hkriꞈ yaˇ te ve maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh, nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a yonˍ tuˬ kawˆ ho laˇ chehˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, Saˍtanˍ geh laˬ ve dawˇ hk'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ g'uiˬ po hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.